company ni ching phainai chini takhu bukhu sung brang phaiye, bo Munu Swilingta hinma girdo o gontho nangmo jang aini yaksio achuk tongnai bung bai ang kau salai nainai bo khe gari driver brek brek khe wngbi brek brek khe brang problem create wngye phai. Acha puila o nini mung sa khna rwdi. Kuchoksa Reang. Khe nini para khe? Asapara. Khe nung khe mtwi ching thangmi? Ang Asapara ni ching thango Agartala. Agartala o brang no thanglani? Khe nini passenger le khrup sukha? Ani passenger khrup dok. Nini passenger khrup dok. Khe nang bukti yon ching yon nang gondogol skang sa pheni? Gondogol wngo khe Monomonpui road bai sama 0 point ni. Khe aboro o le ma khini bathok le nang le? Stoi ni bathok. Stoi ni bathok khe aboro o wainsa rok le bekhe phai mi nang no, bekhe siye attack khini mi nang no? Wainsa rok bekhe siye phai pho siya, chwngno chwng stoi tongo, chini gari kalai phai ha, kalai phai uchi bek khe thangye, kau thai ni chwng borok. Nong twi thangnai, chwng Kanchanpur thangnai, bo gari le Kanchanpur gari ya, Haskam gari se hinyo, Haskam gari no bole, ase chini nok le Kanchanpur se. Aswk khe borok ekdom long khosa je khutai hatele, maha kaulam khe. Acha, long khosa khui the ani gari rok le je maha nosto kari de ha. Aini gari inverter light khau tha. Acha, passenger rok le je maha de ha. Passenger rok le maha maha long ya kho. Acha, nang no attack khiye tini lama kaso ma khiwi mole krum su so kaso ya. Lama kaso ma he krum thang kaso. Maja maja bera so brang bre bre khe khe so. Pick up bai khe beng khe khe so lama o, hwnkhe phang beha sao, hwnkhe borok thut sa khe bla khe tong sao. Akhe khe o. Acha, khe abo pick up bera mi mole line chama jao brang pura bera som de. Line chama ja pura bo. Hwnkhe norok aro ni chingyo kakhuk ye phaiye je bo company para hinma. Aboro cho chini mahi sanai Tripurasa tongo joto. Tripurasa chini aro tongo khe brang le norok no maja saijo khe sohala. Borok aro bajamak thumnai nai sauna abo ruphriknai rokno pho borok romna rukha. Khe chwrai sipai siling phano chwngno help khe kaham kheno. Scott bai kheno hoi phoi ha ronchino. Acha khe aro company para ni je chini Tripurasa rokni saka o nung brang no khakchangma ma kau sanchu. Khakchangma le ang le birat se khakchangma le khe sa se bor ya brang no le.